Kakak pinter banget kakak. Ya nanti. Masih ngasih makan? Iya. Oh, dia pakai cincin loh. Namanya Gio yang kayak Burung, burung aja pakai cincin loh, Bi. Dia yang kaya nih. Papa mau. Oh, Pak, ini Pak biar ada burungnya, Pak. Ada biar ada burung. Oh, bentar ya. Sepertinya dia sudah kenyang. Tuh. Tuh, pegang mangkoknya, Pe. Tahu kan? Nggak apa-apa, tuh. Nih. Ya. Pegang mangkoknya. Tuh.